Культура ҫурчӗсене юсас тӗлӗшпе вара иртнӗ ҫулсенче сахал мар ӗҫ туса ирттернӗ. Вӗсен пурлӑх никӗсӗ те пуянланса пырать. Чӑваш автономийӗ никӗсленнӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ май районсемпе хуласем культурӑна сыхласа хӑварас ӗҫе хастар хутшӑнаҫҫӗ. Комсомольски районӗнче вулавӑшсене ҫӗнетеҫҫӗ. Юхӑннӑ объектсене йӗркене кӗртме пӗтӗмӗшле 1 миллион та 900 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Вулавӑшсем хӑтлӑ та ҫутӑ пулни ачасене те, аслӑ ӑрури ҫынсене те кӗнеке-журналпа паллашма, ӑс-хакӑл шайне аталантарма, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май парӗ. Ҫак ача-пӑчасен библиотекинче ҫак укҫапа эпир 400 пин уйӑрнӑ пулсассӑн ҫӗнӗ урай турӑмӑр. Унтан стенасене ҫӗнӗрен сӑрласа тирпейлерӗмӗр, ҫӗнӗ ҫутӑсем илтӗмӗр. Вулавӑша ҫӗнӗ сӗтел-пукан та илем кӳрет. Ҫавӑн пекех ҫӗнӗ те кӑсӑклӑ кӗнекесем те вулакансене савӑнтарӗҫ. Библиотека фондне пуянлатма 800 пин тенкӗ кайнӑ. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Кипеҫ ялӗнче вара культура керменне юсаса ҫӗнетнӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама пӗтӗмӗшле 3 миллион та 800 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Клуб тӑррине юсанӑ, чӳречисене улӑштарнӑ, урайне тирпейленӗ, алӑксем лартнӑ. 600 пин тенкӗлӗх ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ. Сцена тумтирӗ ҫӗлеттернӗ. Елчӗк районӗнчи культура ҫурчӗ те часах ял ҫыннисене ҫӗнӗ сӑн-сӑпатпа кӗтсе илӗ. 20 миллион укҫа-тенкӗ тӗревӗ палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртме май парать. Ӗҫлесе пыраканни ООО «Виктория», вӑл Шупашкартан. Ҫавӑн пекех тепӗр 4 миллионлӑх монтированный оборудовани илме тесе шутланӑ. Федеральный проектпа илес пулсассӑн унти смета ҫине пирӗн крыша улшӑнчӗ, фундаментне ҫирӗплетсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑн пекех хыҫалти фасада ӑшӑтса ҫиелтен илем кӳрсе пыраҫҫӗ. Сӑрьелсем те кӗҫех хӑтлӑ та илемлӗ вырӑнта вӑхӑта кӑмӑллӑ ирттерме пултарӗҫ. Пӗр миҫе ҫул ӗмӗтленнӗ шухӑша пирӗн кӑҫал тивӗҫтерчӗҫ. Ремонт Веҫ туса пӗтерсен тата лайӑх, конечно. Халь ӗмӗтлентерсе карӗҫ-ха тата. Пирӗн ҫурри ытла ремонт туса пӗтернӗ, капитальный ремонт пулсан та, ну, туса пӗтереймен япаласем пур-ха тата. Ҫавсем пулсан, аппаратура пулсан пирӗн тата лайӑхрах ӗҫлеме тӑрӑшмалла ҫавӑнпа. Ҫӗнелнӗ клубсенче вара ҫӗнӗ оборудовани пулӑшнипе анлӑрах, интереслӗрех концертсемпе мероприятисем ирттерме май пур. Юсав вӗҫленнӗ тӗле коронавирус сарӑлас хӑрушлӑх чакасса, культура ҫуртӗнче мӗн пур халӑх пуҫтарӑнасса шанаҫҫӗ кашни ялтах.